Ada bom, guys. Kan banyak banget. Tegal Dalem Lagan, durus nglarang genah linggih masandekan ring jaba tengah sisi kauh. Sapunika taler banget pinunas kalih panusur titiang majeng ring angga paduluan. Mustika majeng dulu adat Banjar Adat Tegal. Durus nglarang genah iriki ring sisi kauh. Sampun sapunika majeng ring penyangga Ida Betara sinareng sami. Titiang matur suksma. Sapunika taler majeng ring paduluan adat Bebalang, durus nglarang genah linggih ring balai lantang sisi kauh ring mula kaler nglarang genah linggih.